Evet, araları kontrol ediyorum. Bu sıranın önü yavru. Evet, buralarda günlük yumurta var, larva var. Evet, burada aynı. Bundan öne bakmayacağım çünkü zaten oralar yavrulu. Evet, buna bakacağım. Evet, burada da yavru söktüğü yere bal koymuş. Güzel. Burası da aynı. Yavruları söktüğü yere bal koyuyor. Bu nasıl? Evet, bu karakovan. Evet, gayet güzel. Arkası da dolu. Alınabilir ama şu an almayacağım. Evet, şuna bir bakalım. Evet, bunda da yavru kalmamış. Artık bal doldurmuş. Burada çok az bir yavru kalmış. Bunlar da çıkınca burada olur. Şu sona bakalım. Evet, bunda da bir şeyler var gibi. Evet, bu da karakovan. Çok yan tutamıyorum çünkü dolu. Evet, bunu da şöyle koyalım. Şunu hiç ellemeyeceğim çünkü bunu ellediğim an kırılır. Zaten bunu yapıştırmış. Evet, öyle gösteriyorum uzaktan. Evet, bu kendisi yapıştırmış bunu. Çerçevesi yoktu onun. Bu kadar. Araya bu boş yere çıta koyacağım, kapatacağım.